Nos ta direktamente for di korte, difísil nos trasa aki djabièrnè mainta, un tradishon kaba riba djabièrnè, manera nos siguidornan sa awe tin tabata tabata tin pasobra e sentensia tuma lugá kaba den e kaso di asesinato di Zeewijk, asesinato di Francisco Angela. Kende a wòrdu haya sin bida den den vesindario di un santana na Zeewijk riba 18 di mart último. Pues e kaso a bin dilanti relativamente lihé debí na kambionan den leinan ku ta bisa ku momento ku di forma momento ku un persona wòrdu detení te ora ku e bin dilanti e mester tin no mas ku 2 luna. Pero e kaso aki a bini dilanti diferente biaha pro forma i A lo wòrdu tratá 3 siman pasá i awe ta tin sentensia. E ekspektativanan ta ta halto pa loke ta e desishon ku korte lo bai tuma den e kaso aki. 3 siman pasá, momento ku e tratamentu a finalisá, el a ta ta un shòk pa e akusadonan na momento ku nan a tende loke ta e eksigensia di Ministerio Públiko ku tabata pa Chavette Cabrera, 25 aña, i pa Walkidia Winterdal su pareha, 22 aña. Nos mester splika bon ku momento ku semper tratamentu di kaso e petishon ta wòrdu hasí dor di fiskal, pero na final e hues ta bai evaluá i e ta disidí basá riba loke fiskal a trese dilanti, basá riba loke defensa a trese dilanti, kiko ta desishon ku el a tuma. Wèl, awe tabata e desishon i e desishon no a kai manera hopi hende a spera ku korte lo a bai di akuerdo ku e kastigu di 25 i 22 aña pa Chavette i Walkiria, pero esaki ta diferente. Pakiko? Na promé lugá, e hues ku a lesa e sentensia awe no ta mesun ku a trat'é debí ku e ta ku vakansi, nos hay un hues arubiano ku a lesa e sentensia awe i el a splika loke su kolega e konklushon ku el a yega na dje. El a bisa ku a keda probá kómplise den asesinato, medeplegen moord, ku ta un di e delito mas pisá ku tin. Sin embargo, pakiko el a haya un, el a disidí, e hues a disidí di yega na un kastigu ménos di loke fiskal a eksigí? Prinsipalmente e punto prinsipal ta ku el a tene kuenta ku rapòrtnan di e diferente instansianan ku a wòrdu trahá ku ta reklasering, rapòrt di sikiatra i rapòrt di sikolog. E dos últimonan aki tur dos ta bisa ku e ámbos akusado ta un tiki ménos responsabel pa nan aktonan. Esaki ta motibu ku na final di kuenta e korte a yega na un konklushon ku e kastigu mihó basá riba tur e informashon tresí dilanti ta 18 aña. 18 aña tantu pa Chavette ku ta esun ku a hasi e a kometé e asesinato mes i 18 aña pa su pareha Walkiria. E dos akusadonan aki a sigui e sentensia aki for di kort for di kia, sintá den kia den kambernan separá, transmishon video call i anke nos no por a mira nan pero nos por a skucha si ku momento ku hues a bisa ku ta trata aki di un kastigu di 18 aña el a kai manera un un bòm pa nan i por a skucha e gritonan di desaprobo desapruebo. Nos lo tin mas informashon di e kaso aki den riba 24 ora i den e siguiente edishon di Trempan i mas relato di kasonan ku lo bai tin awor aki den korte ku ta kaso di importashon i poseshon di basta kilo di marihuana i un kaso di violashon seksual i maltrato. Pues keda pendiente pa mas informashon riba 24 ora i den e siguiente edishon di Trempan.